米多伦多罗米阿米阿，祈祷每一天。Palatang sa kukawas pa ini to mikumi ami patarhakar to nika tahlamaan no ulah ningla。上主白白地赐恩典，显明他的慈爱。萨利卡嘎马布隆平安。Malatsai kita milayap to suar no kawas。姐妹弟兄平安，我们一同领受上帝的话。以罗马在古沙发阿兹方萨个恩阿杜西尔suar sa o nano mikumi no kawas ko saka pipilie ningla cangraan在古日马no tamlau ko piarawan ningla saan。上帝的拣选是出自于恩典，而不是根据人的行为。罗马书11章6节。Salika kaaw, pakai ni ipipaorip ni Yesus Kristo ititaanan ko sa kafanaaw ita tunika, yo jiraraw ho ko orip ita maulah tuku kawas ititaanan. Nakani, iayaw tuku kawas amirayap ititaanan saka matatulong kita amirayap to mikumi ningra。借着耶稣基督的救恩，让我们明白，当我们还是罪人的时候，上帝已经爱我们了。因为上帝早已接纳我们，所以我们才配得领受他的恩典。米多伦吉达，我们同心祷告。大邦奥，在binengneng kiso to katahlangsaan adoraraw ako。Palatang sa kiso pafali to lengan awawa iso ji Yesus Kristo paorip takwanan. Saka nao sa katatulong kako ikaayaw iso. Nika papikaputan iso kako terlihat iso anini。上主啊，你不看我的软弱和过犯，你白白地赐下独生子耶稣基督拯救我。我曾经是不配站在你的面前，如今你却让我得以同享你的荣耀。Pakai ni italamanay ang anganutapang ji Yesus Kristo amitolon. Amen。Nanay mapalamal no kawas kiso，愿上帝祝福你，平安。